The Chin Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 25 Pur ni 23 ni i a cangmi thawngpang kan khawmh khawhmi ka rak chim ṭhan lai. Mah Ruat Fam Bawl ka si. Chinram Mindat peng chungah Mindat peng mipi ukhruaitu phu, mipi palek zung, peng palek phu nih an khammi zu le beer chekhlatnak an tuah i June ni 20 ni ah a ngeitu pawl le mipi hmai ah an tlaihmi zu le beer an khangh kong caan karlak Mindat peng mipi ukhruaitu phu nih nihin June ni 23 ni ah an thanh. Yuma chingchiahnak cuangmi beer dur 20 le dur nga, Tapper chingchiahnak cuangmi beer dur 18, Grand Royal lang thum le 5 gallon pakhat, whisky lang 14, sui chingchiahnak cuangmi 1 liter dur kua, Lida chingchiahnak cuangmi 2 liter dur 12, Lida chingchiahnak cuangmi a fami dur 105, Almond chingchiahnak cuangmi plastic dur khat le sui tanh chingchiahnak cuangmi dur fami 41 cu kan khangh tiah caan karlak Mindat peng mipi ukhruaitu phu nih an langhter. Mindat khuapi cu a liamcia 2024 December ni 21 ah CDF Mindat le Chin Brotherhood CB ṭangṭi phu nih an lak i Mindat peng mipi ukhruaitu phu nih pehzulh in ukhruainak an kalpi tiah theih a si. Chinram Mindat Matupi motor lampi cu a min lengmang i kan remh caah June ni 21 in 28 tiang tualchung mi nih hman a ngah rih lo. Caan karlak kan phih chung rih tiah Mindat peng mipi ukhruaitu phu nih an thanh. Ruahpi pehtlai in a sur ruangah Mindat Matupi motor lampi a rawk i Mindat peng mipi ukhruaitu phu nih June ni 18 ni thawk in seh in an remh. Mipi khual a tlawngmi an um ruangah rianhma a kal deuh lo i kan rauh deuhnak a si tiah June ni 20 ni ah an langhter. Mindat Matupi motor lampi ṭha deuh tein le a ran khawh chungin kan remh khawh nakhnga caan karlak lam kan phih chungah hin cun tualchung mi ahohmanh khualtlawn a ngah lo. A lamkip tu in ṭan kan lakpi cio ko tiah Mindat peng mipi ukhruaitu phu nih an langhter. CDF Mindat le CB ṭangṭi phu nih Mindat khuapi an lak khawh hnuah Mindat khuapi le a peng chungah sakremh ṭhannak rian biatak tein an kalpi tiah theih a si. Chinram Tedim peng ah June zarh thumnak tiang i cazin ning ah sianginn 71 an on i siangngakchia thonghra 345 an kai. Atu bantuk i sianginn an onnak a ruang cu nu le pa nih an fale sianginn kaiter an duh hna i nawlnak an tuah ruangah a si tiah Tedim khuapi um tualchungmi pakhat nih a chim. Atu lio i sianginn on khawhnak ding i a biapimi cu nu le pa hi an si. Humhimnak kong he pehtlai in nu le pa ṭanpinak tel lo cun zeitihmanh in sianginn on khawh a si lo. Tualchung mi nu le pa nih humhimnak kongah sianginn on a rem lo an ti ahcun on a ngahmi sianginn pakhatkhat ah siangcachim pawl nih an fonh hna. Atu cu nu le pa nih sianginn on an duh tuk ruangah an on khawhnak hi a si ko. Sianguk le cheukhat siangcachim pawl ṭhihphaih an tong tiin thawngpang a leng nain Tedim khuapi chung i a ummi sianginn vialte an on dih ṭhiam. Siangngakchia zong caan hmaan tein sianginn an kai ko hna tiah Tedim khuapi um tualchung mi pakhat nih Chin World Media ah a chim. Tedim peng ah hin sianginn 51 a ummi a liamcia 2023 in 24 cacawn kum ahcun Tedim peng ah siangngakchia thonghra 932 an kai. 2024 in 25 cacawn kum tu ahcun sianginn pathum lawng an on khawh i siangngakchia 2000 hrawng lawng an kai tiah theih a si. Chinram Tedim peng Khaikam khuapi he meng nga hrawng aa hlatnak hmun i a ummi Khaikam Sai camp ah SAC nih nizan June ni 22 zanlei suimilam 4 hrawng ah vanlawng in bomb an thlak i kum 16 mino Sai zohkhenhtu a nunnak a liam. Nu pakhat hliam a tuar tiah tualchung mi nih an chim. Nizan zanlei ah khan vanlawng pakhat Khaikam khuapi chaklei ah a zuan kan hmuh. Tlawmpal a ro ah puahkeh thawng a thang colh nain khoika hmun set ti kan fiang kho colh lo tiah Khaikam khuapi um tualchung mi pakhat nih a chim. Kalaymyo kal ding ahcun gate an khar caan a tlin cang caah ruak le hliamtuar cu Pimpi khua lei ah an kuat hna. Nihin June 23 zinglei ah ruak cu an vui colh. Hliam a tuarmi nu cu a ke ah kuan pelpawi a tang i Kalaymyo sizungpi kuat dingah khuami nih a lang in an zonh i motor lampi tiangin an thlah tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Atu lio kahdohnak ruangah Kalay Tedim kalnak lampi cung i a ummi Kuaichawngku hlei a rawk tiin thawngpang a lengmi kong he pehtlai in khualtlawng pakhat nih cun hlei a rawk lo, hman khawh a si ko. Keimah pumpak in hlei ka vun pal pah i Kalaymyo ah ka hung cuang tiah a chim. Khaikam Saikhem cu Khaikam khuapi in menga hrawng aa hlatnak hmun ah a ummi a si i sac ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak hlan ahcun mi tampi nih nuamhneihnak duhnak ah an fuh bikmi hmun pakhat a si. Mandalay ramṭhen Singku peng Mitta Nanda sizung ah sac nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak ruangah nau ngeika nu pakhat nunnak a liam i minung 12 hliam an tuar. Sizung chung i nau ngeihnak inn tel in inn thum a rawh kong Singku peng Pakapha inn ṭuanvo ngei pakhat nih a chim. Nizan zun 22 zan suimilam 11 hrawngah Tada-u van ralkap sakhan in a chuakmi jet fighter pakhat nih Singku peng Mitta Nanda sizung ah bomb a thlak i kum 30 hrawng nau ngeika nu pakhat nunnak a liam. A dang tualchung mi 12 hliam an tuar i kum 30 le kum nga nu pakhat cu a hliamhma a fah ngai caah a nunnak caah thinphang ngai a si. Nau ngeihnak inn tel in inn thum a rawk tiah theih a si. Atu i a nunnak a liammi nu hi a nau ngeihnak nihnih lawng a si rih. Naute cu a nung dam ko. A nu tu hi cu a hmun ah a nunnak a liam colh. Mattea, Singku le Tabeihcin peng nih an fuh bikmi sizung a si. Hi sizung ah hin mipi ralkap aa thlopmi an um lo i tualchungmi le phungki an i thlopnak deuh a si, tiah Singku peng Pakapha in ṭuanvo ngei pakhat nih a chim. Sac nih June thla chung cu lihninh hartong bawmhchanhnak caah kahdohnak ngol chung dingin an thanh nain Singku peng chungah rallam an sial i vanlawng in kahdohnak an tuah ṭhiam ko tiah Singku hrambunh thawngzamhnak nih an chim. Sagaing ramṭhen Sagaing peng Chawngmaci khua ah rallam sial in a lutmi sac ralkap nih tualchung mi nu pakhat an thah i umnak inn 20 leng an khangh kong mipi dirkamhnak phu in chimnak nawlngeitu pakhat nih a chim. June ni hra ni ah khan Sagaing peng Kinyua khua a phanmi sac ralkap pawl nih Kinyua khua ah umnak inn an khangh hnuah Chawngmaci khua ah lut in khua chuahtak in zaam aa timmi tualchung mi cu meithal in an kah hna ruangah kum 40 nu pakhat a thi i ngakchia pahnih hliam an tuar tiah theih a si. Cu pinah Chawngmaci khua ah rallam sial in a lutmi sac ralkap pawl nih cun tualchung mi zuat liomi cu an thah hna i umnak inn 20 leng an khangh. Sac ralkap pawl cu Chawngmaci khua in an chuah rih lo ruangah cuka khua tualchung mi le khua chingchang i a ummi tualchung mi cu a himnak hmun kawl in ral an zaam hna tiah theih a si. Mandalay ramṭhen Mahlaing khuapi chung rawldawr ah zu a ding i kuva cawk ah a kalmi sac Sergeant Aung Wing Ku cu PDF nu palek nih a hriamnam he an tlaih kong Ṭawngta peng Pakapha in ṭuanvo ngei pakhat nih a chim. Nizan June ni 22 zinglei suimilam pakua hrawng ah Mahlaing khuapi chung rawldawr pakhat ah sac ralkap pawl zu an ding ti thawng an theih i Ṭawngta peng tualchung hriamtlai phu in nu palek hruainak in an bawh hna i zu rit hnu ah kuva cawk ah a kalmi sac Sergeant Aung Wing Ko cu a hriamnam he an tlaih tiah theih a si. Ṭawngta peng tualchung hriamtlai phu in nu palek pawl nih an tlaihmi cu Meihchila hrambunh Number one ralkap sehzung nganmi ah ṭuanvo pekmi Sergeant Aung Wing Ko a si i aa tlaihmi MA1 meithal pakhat le 5.56 kuan 250 he an tlaih tiah theih a si. Kan tlaihmi Sergeant Aung Wing Ko cu phung he aa tlak ningin kan hren i pehzulh in chekhlatnak kan tuah lai tiah Ṭawngta peng Pakapha in ṭuanvo ngei pakhat nih a chim. Karen ramkulh Kawkareih peng Kawtu le ukmi hmunram i sac ralkap nih kum 28 chung an hngahmi sakhan cu Karen ralkap KNU, KNLA le tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih an lak tiah theih a si. A liamcia 1997 kum ah sac ralkap nih an rak lakmi Ṭhika Pale sakhan cu nizan June 22 ni ah KNLA, KNDO le PDF ṭangṭi phu nih an lak tiah nizan June 23 ni ah Karen National Union KNU nih an thanh. Ṭhika Pale sakhan an sungh cang caah sac an dirhmun a ṭha lo ti a fiang. Chawlehnak i a biapi bikmi ramri sakhan Ṭhikhi Chawlehnak hmunpi zong zatuak ah 90 cu kan kut chungah a um cang tiah KNU chimnak nawlngei Padoh Sawṭawni nih a chim. Karenni ramri le KNU Brigade 5 hmunram chungah sac ralkap sakhan pakhat hmanh a um ti lo. Payatungsu ah hin ramri sakhan pahnih lawng a tang cang tiah Padauh Sawṭawni nih cun a chim. Mane Palo headquarters in hnu an tolh hnu 1995 May thla ah Chika Pale sakhan cu khin unit headquarters thar ah an rak dirh i kum hnih a rauh ah sac ralkap nih an rak chuh hna tiah theih a si. Malaysia ram ah phungning loin luh aa timmi Myanmar rammi tel in Thailand ram chungah a thli thup in kuatmi Myanmar rammi 41 cu Thailand ram Kanchanaburi pengkomh ah Thailand nawlngeitu nih an tlaih hna kong Thailand ram hrambunh thawngzamhnak nih an langhter. Nihin June 23 zing suimilam 4 hrawngah Thailand ram Kanchanaburi pengkomh Thongpha Phum hmunram ah phungning loin a lutmi Myanmar rammi 41 cu Thailand nawlngeitu nih an tlaih hna i tlaih a tongmi chungah Malaysia kal aa timmi Myanmar rammi pa 33 nih Thai baht thong 50 le thong nga cio agent sinah an pek. A dang nu pariat cu Bangkok ah rianṭuan aa timmi an si i Thai baht thong 15 cio cu agent sinah an pek ve tiah theih a si. A thli thup in Thailand ram ah luh aa timmi pawl a phurtu mawṭaw cu nizan June 22 zanlei ah Ta Khanung khuakomh Number 4 khua i Wayulung phungki sianginn in an rak hngah i an tlaih hna. Myanmar rammi 41 le mawṭaw khaltu cu phung he aa tlak ningin dantatnak pek dingah Thongpha Phum palek sakhan ah an kuat hna tiah theih a si. Tlaih a tongmi Myanmar rammi cu Yangon, Mawlamyine le Kachin ramkulh phakanhmi an si i an zate in Myanmar Thailand ramri Payatung cu Kanchanaburi lampi in a lutmi an si.